Toutouig, niverenn 50. Ar pesked. Dirak poull ar pesked. Deuit! Deuit buan! Jentil eo ar renkenn? Dont a ra. Jentil eo ar gistin en vor? Pikañ a ra. Jentil eo ar c'hrank? Piñsañ a ra. Jentil eo ar pesk furlukin? O ya, jentil eo. Eh, Toutouig, sell! Oh, ur pezh fulukin! Jentil eo ha dous. Gerioù ha mare. Ar pesk furlukin. Ar maen. Ar c'hrank. Ar brezel. Ar morgazh. Ar sardinenn. An ton. Ar gistinenn-vor. Ar brezel. Ar renkenn. Livañ. Tresañ. Ne oar ket. Aes eo bet din. Ne oar netra. Aesoc'h c'hoazh. Ne oar netra. An nesañ eo bet. Ne oar ket, sur. C'hoari. Lakaat anezho daou-ha-daou. Sikour ar pesk furlukin da adkavout e loch. En arvar emañ ar gazetenn Toutouig. Ma ne vez ket graet netra e ranko paouez e fin 2023. Lakit ho mignoned hag ho mignonezed da gomandantiñ. Kenavo !